Oyibo man talk say a stitch in time saves nine. Also known as anything wey you quick take care of, the thing no give you kasala for future. Welcome to your health corner on top Good Morning Naija show, where me, myself, and I, your one and only Dr. Adora, dey sama you with all the better information wey you need to make your body dey very, very, very sempelicious. Yes, we don dey yarn you concerning this arthritis. I don dey give you different facts, different things concerning the matter. I don tell you wetin e be. I don even tell you some kind limitations wey some people wey get this arthritis dey suffer. Well, like I promised you yesterday, today, wetin I wan talk about, e concern wetin oyibo dey call the risk factors. That na the things, get some kind certain things, factors, wey fit just dey, you know, wey you fit get, some kind things wey surround you, wey dey around you, wey fit make the risk of which you dey take dey catch this arthritis, make e for dey very, very high. Some of these risk factors, they dey modifiable, unto say they fit just change, while some others, they no fit change am at all. The one wey they no fit change at all, one of them na age. The risk of developing most types of this arthritis dey increase with age. As person dey old, e dey very, very likely say person fit get this arthritis if you no do the right things on time. Another one na gender. That na whether person na man or na woman or na both of them. The way this world don be now, we no know who be man and woman these days. But most types of this arthritis dey more common inside women. 60% of all people with arthritis na women. And gout, wey I go explain give you later, dey more common in men than women. This na another type of arthritis. Then another one na genetics. Some specific genes wey dey our body dey associated with a higher risk of certain types of arthritis. Things like the rheumatoid arthritis, the one wey some people, oyibo people dey suffer this one well well, systemic lupus erythematosus, make I no chop my mouth, and ankylosing spondylitis. Well, e get some kind genes wey some people get for their body wey e no get as e wan be o, unless na God help you, that person go get this kind arthritis dem. Then the modifiable risk factors, that na the ones wey you fit change by yourself. One of them na overweight and obesity. That na person wey too big. If you get excess weight, this one fit contribute to both the time wey this arthritis fit start for your body and as the thing go take develop, especially the one wey dem dey call knee osteoarthritis. Then some people dem dey get joint injuries. That na say dem fit just do waka kurukere, or dem fit fall down, or dem fit get accident wey go come cause damage to any joint for their body, wey go fit contribute to the development of this osteoarthritis for inside the joint. Another one na infection. You know say this infection matter no be here. E get plenty, plenty jagbajantis agents dem wey fit cause infection inside our joints. And once that infection don tanda for there, that one fit go cause development of different types of arthritis, because arthritis na inflammation of the joint. Then depending on the kind work wey person dey do, e get different kind occupation dem wey involve repetitive knee bending. That na for your work, you go dey bend your knee well well, or you fit dey squat, and anything wey go just dey make your knee sha dey do, you fit dey overly exercise your knee, like maybe if you be gym instructor or you dey carry weight or any of these things, all this one, people like that fit dey very, very open to osteoarthritis of the knee. Yes. Then e get some kind sicknesses dem wey fit tanda with arthritis. E get one kind ogbonge association wey dem dey call CDC, and dem dey report say like 47% of adults with arthritis also have at least one of these comorbid conditions. That na the presence of more than one disease or condition inside the same person at the same time. Among people with this arthritis, the most common disease wey fit dey with that arthritis na heart disease, and this one dey talk say na 24%, that na 11.2 million people. Another one na chronic respiratory conditions, that na anything wey dey affect you, the way wey you dey breathe in or you dey breathe out, anything wey dey sha your lungs, all of them, gbogbo ẹ, all this one dey talk say like 19%, that na 9 million. On top that one, people fit get diabetes. On top that one, dem fit get stroke. Other risk factors still dey, but Time don reach wey I go waka again. Ah, I sure say you go talk say, "Doctor Adora, you no dey finish this thing, you go soon go." No worry, I go dey give you small small make you for learn the matter very well. So I go see you again tomorrow. This na still your health corner, and our chikalas dey tanda for studio for Good Morning Naija show to give you better gist on top different matters. I go see you tomorrow. If una know say una just enjoy the video, the one I just watch, make una sharply, sharply subscribe to our channel. No dulling.